Tritonov napad na stup kontrole izazvao je oluje koje besne po čitavoj magičnoj dimenziji. Na Zenitu, Wings su se borile protiv androida planete koji su se oteli kontroli i spasile kralja Kriosa, a Darcy i Stormy, kojima je Triton dozlogrdio, napuštaju Icy i zarobljavaju Politeju. Lov na Politeu. Wings! Sve su upropastile! Uništile su treći pečat! I kako ću sada da aktiviram tron? Gde ste, sestre? Koga je briga? Otišle su. Napustile su nas! Ne! A? Tritone! Ne, ponovo. Tron je ugušio njegove moći. To je kletva Sireniksa. Uništit ćete isto kao što je uništio Politeu. O, prestani! Prizivaš nesreću! Politea, naravno. Njena Sireniks moć je ogromna. Mogu da je upotrebim da aktiviram carev tron. Ako možemo da je pronađemo. Moja tamna Sireniks moć će me odvesti do nje. Samo moram da dođem tamo pre mojih sestara. Moram da kažem Bloom. Stvarno ne shvatam zašto niko ne voli moju odeću. Odlična je, Stella, ali... Niko ne želi da je nosi. Znam. Brandon kaže da treba da slušam šta kažu ljudi i da im to dam. Možda je u pravu. Mogla bi da probaš. Zašto ne napraviš još jednu modnu reviju? To je sjajna ideja, Bloom. Napravit ću je tako divnom kao što su moji nokti. A to je stvarno zapanjujuće. Možda ću pozvati svoje roditelje. Ne mogu da se svađaju na modnoj reviji. Biće čarobno. Bloom. Dafne? Bloom, Politea, moraš da pronađeš Politeu. Pre nego što Trix to urade. Ali ko je ona? Gde da je tražim? Alfea, u sobi dalekih refleksija. Budi pažljiva, Bloom. Kletva Sireniksa. Politea je zla. Zla! Dafne? Ne idi! Dafne! Soba dalekih refleksija. Pitam se gde je. Danas je naš fokus hronomagija. Šta je to hronomagija, upravnice Faragonda? To je način da upotrebite Sireniks moći kako biste videle prošlost. Da li smo zato ovde u sobi satova vila? Da, kada se fokusirate na sat, bit ćete izvučeni iz sadašnjosti i naći ćete se na mestu gde prošlost nije nestala. Wow! Ali se može videti u udaljenoj refleksiji. Udaljena refleksija? Da, možda bi voljela da budeš prva koja će probati hronomagiju, Bloom. Izgleda da si se upravo dobrovoljno najavila, Bloom. U redu, naravno.
Znači, ovo je soba udaljenih refleksija. O, znači Politea je bila nimfa, kao i Dafne. Predačke veštice. O, Dafne se borila protiv njih kako bi spasila beskrajni okean. Bila je tako hrabra. O ne! Dafne! Ali kada su veštice ponovo napale i kada je bila najpotrebnija Dafni, Politea je odbila da joj pomogne. I tako su ih veštice obe uništile. I proklele Sireniks. Kletva je pretvorila Politeu u čudovište i učinila da njena Sireniks moć bude zla. Beskrajni okean. Ovo mora da je Politeina jazbina. Izgleda kao glava ajkule. Neću da stavim svoje prijateljice u opasnost. Moram sama da krenem za Politeom. Magične Winx! Sireniks! Bloom! Vila zmajeve vatre! Odlično! Je! To je Bloom. Bloom! Tako se radujem što si ovde. Potrebna mi je tvoja pomoć, Serena. Tražim planinu koja je u obliku ajkuline glave. Politeina jazbina. Znam gde je. Prati me. Tamo. Ovo mora da je to mesto. Šta ona traži ovde? Nismo jedini koji traže Politeu. Idemo! Pa, vidiš šta je maca donela. Bloom. I mini Bloom. Uopšte nisam raspoložena, Icy. O,
možeš da me povrediš, Bloom. Ledeni vrtlog! Odustani, Politea! Gotova si. Stormy, Darcy, ne možete da je dobijete. Politea je moja! Ne baš, Icy. Sažalit ćete. Apsorbuju Politeini Sirenik smoći. Ne mogu da verujem. Oh, yeah! O ne, ona bledi. Icy, nije ti potreban Triton. Mi sada imamo moć. Ja! Pa? Ne! Završili smo sa tvojim pobesnelim momkom. Ako ne pođeš sa nama, možda smo završile i sa tobom. Kada ćete shvatiti? Triton i ja ćemo zauvek da budemo zajedno. Ajde, idemo, Stormy. Pa, konačno neke dobre vesti. Zbogom, Bloom. Bloom, probudi se. Moramo da odemo odavde. Idemo, prati me. Cijelo mesto se urušava. Vidim izlaz. Idemo. To je bilo blizu. Spasila si me, Serena. Ali Stormy i Darcy su jače nego ikada. A to nije dobro. Šta radiš ovdje? Imam hitnu poruku. Ako mi dozvoliš da kažem. Upravo sam pokušavala da odgovorim na tvoje pitanja. Mama? Tata? Stella. Stella? Molim vas, uđite. Luna? Pa šta je toliko hitno da moram da napustim svoje kraljevstvo i dođem ovdje? Danas je za mene veliki dan. Kako to misliš? Radiju se, molim te, pusti je da završi. Samo sam postavio pitanje. Prekinuo si je. Vas dvoje, prestanite! O, šta? Želim da vam kažem kako se osjećam. Da kada se svađate, mene to boli. O, Stella. Znam da ne mogu da vas nateram da se slažete, ali voljela bih da pronađete način da saslušate jedno drugo. I mene. Stella, obećavam da ću dati sve od sebe, ćerko. I ja, draga, obećavam. Organizujem modnu reviju. Hoćete li doći? Naravno. Hvala vam.
Mislim da si ti najdivnija vila koju sam srela. Oh, čuvarko. Tako je hrabro od tebe, to si rekla roditeljima kako se osjećaš. I mudro je to što si od njih tražila. Time si zadovoljila ne samo mene, nego i sudbinu. Stvarno? Da, a sada možeš da poželiš nešto, Stella. Hvala ti, čuvarko. Želim da moji roditelji uvek slušaju jedno drugo. I mene. Želim to više od svega. Učinjeno. Zdravo svima! Puno vam hvala što ste došli da me podržite. A sada spremite se da budete zadivljeni. Hajde da pokrenemo ovu zabavu. Jeste li spremne, devojke? Spremni! Sjajno! Vidi kostim! Bravo, Stella! Kako su lepe! Svetlo je sjajno! Fantastične su! Bravo, Stella! Ajmo! Uspela si, Stella. Oduševljeni su. Dođi, prijatelju. Hvala vam, hvala svima. Sada da aplaudiramo našim sjajnim modelima. Wings! Vi devojke, najbolje ste. Hvala vam. A voljela bih da zahvalim još jednoj osobi. Nekome ko me je naučio da budem najbolji dizajner i također najbolja osoba. O kome govori? Brandonu. Šta čekaš? Popni se. Šta čekaš? Popni se gore! Hvala ti što si mi rekao istinu. Čak i ako nisam želela da čujem. U svako doba, princezo. Ima nešto što želim da kažem veoma posebnoj devojci, Mjuzi. Bravo, Šmekeru! Nikad bolji show, nikad! Zahvaljujući tajnim časovima gitare koje sam imao uz pomoć vile, Nema šanse. napisao sam ovu pesmu za tebe, Mjuza. Sjajno! Ne pričaj mnogo! Sviraj to! Idemo, momci! Hajde, idemo! I can hear your song like a secret story. I can hear your heart, you don't have to worry. Girl, you're not alone. You make it through, cause you know that I play for you. I never thought that I needed to be rescued. Singing by myself, how did my voice find you? Now you're here, it's clear. I know that my song was meant for two. I've tried to hide it every day, cause deep inside I've been so afraid. But all you have to do is say my name, it melts away.
Na zemlji Triton pušta kiselu kišu nad drevnim vodama Rajskog zaliva, gde delfini vekovima plivaju slobodni. Kako bi sprečila ekološku katastrofu, Winx moraju da pronađu legendarni magični kamen, dah okeana.